Bwino kwa inu nonse tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Iyi ndi program imene timakhala tikuunikira kuti kodi ku dziko lino la Malawi kukuchitikanji kunjaku nanga adindo akutipo chani pa nkhani imeneyi. Osayiwala Malawi mlomo wawo nawonso nkuyika pa zinthu zimene zikuwakhuza zikuchitika mu dziko lino la Malawi. Ine ndileya malekano tipepese kuti tayambako mochedwa chifukwa cha zovuta ziwiri zitatu, koma iyayi tiyamike Ambuye kuti tili pano ndi program imeneyi ya kulinji. Amalawi pano akhala ndithu akuyesesa kupisa matumba mwawo kulipira ndalama zochuluka makamaka akafuna kuthira mafuta, komanso izi tikudziwa kale kuti zimabweretsa mavuto osiyanasiyana madera osiyanasiyana, matransport kukwererako zina ndi zina nazonso zimatha kusuntha pang'ono chifukwa cha zimenezi. Kodi izi zimayeneka kutero pa nthawi ino? Nanga kodi zimenezi ngati dziko tinakatha kuzipewa? Nanga ubwino wake okweza mtengo wa mafuta chotere ndi wotani? Awa ndi mafunso amene Amalawi ambiri akhala akuzifunsa kuyambira nthawi imene izi zinalengezedwa dzulo. Mu program yathu ya lero tikhale ndi akatswiri pa nkhani zachuma. Amenewa ndi Betha Bangala, Dr. Betha Bangala. Komanso tikhale ndi modzi mwa anthu amene amayimira a Malawi, Executive Director of the Consumers Association of Malawi, amenewa ndi a John Kapito, kuti tikhale tikuyunikira nkhani imeneyi. Komanso mu studio muno monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha. Lero ndili ndi Wanda Msisha andevu za mwayi, ndachitika mwayi kuti ndinawo mu programuyi tsiku la lero. Koma nditero kuti dzulo pa Times Television komanso pa Times Online tinali ndi program ija ya kwa Gwanji, ndipo tinachitika mwayi kuti mu program imeneyi munali anduna oona zamphamvu komanso anduna azofalitsa nkhani, mneneri wa boma mdziko lino la Malawi amene analita mbasula nkhani bwinobwino. Ndi mafuna kuti tisanayambe kuunikira nkhani titamva kuti kodi anduna ona zamphamvu anatipo chani pa nkhani imeneyi. Ndiye kenako tipitire kulankhula ndi akatswiri osiyanasiyana amene ndatchulaja pa nkhani imeneyi. Now ndi nkhani yonena kuti nkhani imene tikuchitika mbuyo timangoyikhazika timangovindikira chifukwa munafotokoza bwino kunena kuti ngati dziko tinapanga adopt APM, automatic pricing mechanism, kunena kuti ngati pali any shifts 5% plus minus tikanaso nafeso kumapanga reflect the same ma prices athu. Komano for 3 years tinangokhala usapanga. Ndi chifukwa chimene chocho tikudziwa kale kuti tinapanga zimenezo chifukwa kuti tikhale ndi thumba fund imene isera joti kale thumba limenelo tikamakhala kuti tikusunga bwinobwino ndongokhala inayi ndi zifukwa zake. Zifukwa choyambira mwafotokoza kale kuti ngati mitembo ikusokonekera mbuyo enawo ndagoti mwina German kuchira kuti solicited tender mwina kungobwera basa zimene zimachitika mwina ina angobwera aifetini mafuta atubutha kuti
kweswena ife tili mafuta zoterozo zimenezo zimene ife bofolo tikuna kuti zimenezo ayi zomangotenga anthu aliyense angokhandi yake abweretsa uku ena atenga kukhandi kuti ena ku Nigeria ena kuti ife zimenezo tikuti iyayi ife tipange zoyenera malinga ndi malamulo a dziko lino tipange tenda open tender imene anthu apange atiuze mitengo yawo tiunikire bwinobwino ndi malamulo athu zikafike mpaka na ku PPDA akaziunike ndondomeko yonse yogula katundu dziko la Malawi itsatidwe tikatero amene kuti apatse mwayi kuti atipatse mafuta ndiye ikakhala nkhani ya G2G monga munadziwira anafotokozanso president athu pakati pano patifunano tipangiza open tender zimeneno sizimakhandiyena influence because it's open then amene ali competitive amene tomutenga ndimene tikupangira ulendo ona yayumo ndimene analankhula anduna ona zamphamvu a Jean Mathanga kufotokoza zakukwera mitengo kwa mafuta. Wanda munali ndi anduna dzulo mwina tango tiyambirani kuti mukucheza kwanu ndi andunawa mwina mukutolamo zinthu zotani zakukwera kwa mafuta kumeneko. Chabwino mene timacheza nawo Lea choyamba natipasa moni feso tupaseni moni mwazuka bwanji timafunso ndi mwazuka bwanji ine tundadzuka bwino kai zikomo mana kuti yes tikucheza ndando na nafotokoza kuti pajadasankha njira jatimati APM automatic price mechanism imene bungwe la mera tingatabwera aona kuti mwina zimene zozo zinali ndi ma effect ena chifukwa mkatikati mocheza tidafusa kuti padakali pano pa ngongole zathu ndi zingati kumafuta ako anana kuti sangatchule kuopa kuti they were alarmous komati nzambiri so that's what the word she used kuti koma ndi zambiri akuyesera kuti azibweza akupanga. Now remember mundondomeko imene iso muli price stabilization fund imene timanena kuti kuzikhala ndalama zimene zizisungidwa mu price stabilization fund muja ndi cholinga chokuti any movement isamapange trigger price change so maena kuti tizichita accumulate ndalama memu jamu ndeti kakha kuti even ma importers aja kanda PIL kandano kuma akakha kuti iwo adagula mafuta mwina modulirako kusiyana ndi imene tikugulisira ndi kuti price stabilization fund jama tenga ku ndalama kwa pasako iwo aja to mitigate mauje ma cost awo kuti asamapange income losses komano without that fund it means ndiye kuti panalibe chogwira mitengo ija ndengati mitengo ija timaigwira ndoti chilipo chimene timapanga mwina chosavomerezeka olo lezo sayenera zimene no kukhangati kumamata bandage bala la zaka 100 kuweza tukamamata bandage sikuthandiza koma kumapitiriza bekuika pa bandage so I think justification nawo inali imeneyo ndatabwera mukumbukira kuti mu October kunaza kwera so mafuta ndi 31% tangodusa mwina myezi itatu panonso akwera ndi 41% so akukhangata akuna kuti akufuna no abwezerese zinthu mchimake kuti APM ija izigwira malingana ndi zolinga zake now that is explanation kwinako na think nizimeti zikambirana kuti okay atazindikira zimene zizi kuti akukonzano chithupya kuti akuchifinya chikuwawa kuti tikamaliza kumva kuwawa timva bwino komanso how do we mitigate other factors amene amabwera ndi price change ya mafuta makamaka ikakhala kuti has been adjusted upwards. I think those are my issues amene tikambirane no mu program imene. Chabwino ndathokoza kwambiri Wanda kuti ambira motero yambe ndi John Kapito tukumbukira mbuyo mwiwo ananena yes kuti inu takwezani mitengoyi koma nthawi imene icha mukumbukira Malawi tinati iya munthoyi pamene tikumva kai kuwawa zikuyenda motani ndeti yambe ndikumva kuti iwo wankhani imene ayilandira bwanji andimene ale asanabwere ndikumbukira kuti I think ndakhala mu program imene iwo ankanena kuti mafuta mavuta timakhala makyu so the argument was ngati zikuvuta chifukwa mitengo yathu ndiyochepa kuti we failing kuti tikagulitsa tizita kukhala ndama yokwana kugula ina ndi kuli bwino akwireko pang'ono koma azipezeka yeah I think sometimes anthu amazatenga out of context but that's what he meant. It's not like he was just saying kwezani you would never say that ndi munthu amene amenyera maufulu anthu kuti anthu ogula azimva kukoma so it was in that context kuti would rather pay a little bit more koma mafuta zikhala vera moti kwa Kapito kuli chimwemwe panopa kuti mwaona ine ndimanena zoona tiyamva sitingamomo mwadzuka bwanji John Kapito
Ndazobwino mai malekano kaya muli bwanjinso. Ife kuno kwa chanso. Kaya wanda unakameta. Lero takuoneka kuti sanadulire. Takulandira ni bwana Kapito. Ndio. Tikulandireni ku program yathu yakulinji tsiku la lero. Ndio mai. Nkhani yakukwera mitengo kwa mafuta mwayilandira bwanji? Nkhani imene tayilandira movutirapo kwambiri. Chifukwa choti zimene zachitikasi sikuti ndizosangalatsa kana tikanene kuti izi ndi mmene zidanena kuti zikalire. Koma tikayang'ananso moyo wa munthu wogula pakati panopa ndi ganizo limene lili lamwika munthu chiyafa chiopsezo chachikulu. Koma chifukwa choti timachedwera amalawi kuganiza mofulumira. Kuganiza kwathu kumakhala kopepera nthawi zina zake makamaka kwa atsogoleri athu pa nthawi imene akuona kuti zinthu zikuchitikazi zikhoza kuyika mavuto anthu ochuluka mzovuta. Nthawi ino mmene tikuziwira tonse ndi nthawi yovuta, nyengo yovuta kuma ndalama. Ndizimafunika kuti tikhale ndi adindo kutsogoloku oti akamakhala china chimene amaganizira kuti kodi moyo wa munthu tingauthandize bwanji, tingauteteze bwanji, kaya pakhala pazovuta koma munthu uja aoneke kuti tikumuthandiza kumuwunikira kuti asakumane ndi zovuta zichi. Nkhani ya mafuta ayi ndakhala kuti tili ndi chidwi chofuna kuthandiza Malawi. Tonena kutsogoloko kanapanga zinthu zoyenera monga mmene amalankhulira amayi Matangawo ndangomvera pang'ono. Koma ndi nkhani yonena kuti kunali kufoka kwa utsogoleri, kufoka kwa kuganiza kwathu kuti mafuta tikhoza kumagwiritsa mdziko muno ndi kumagwiritsa ntchito aulere. Chifukwa choti mwina tisangalatse anthu pa zinthu zina zimene tikuziona kuti nzokomera ife pa moyo wathu. Ifeyo kumbuyo kutakhala tikuona kuti mmene mitengo ikuyendera mdziko muno tikhala ndi mavuto monga mmene onena wanda. Mavuto onena kuti mafuta awo samabwera pachoti mitengo yake imene timagulira inali yokwera kusiyana ndi imene timagulitsira. Ndetse kuti ukakhala consumer chimene umayang'ana choka ndikuti mitengo zikhala bwinoya, koma umayang'ananso kuti kodi katundu amene yuyu ndikhala nayebe amene amatipasa katundu uyu andigulitsabe popeza ine ndikugula mtengo wokwera koma ndikugulitsa mtengo wotsika. Chimenecho chinali chiopsezo, chimenecho chinali ngati red flag yotifotokozera Amalawi kunena kuti tisinthepo bwanji. Ndiye kupempha kunali kunena kuti tikamayuza PSF o APM makamaka APM imathandiza kuti nthawi zonse zikutika pa baa yabwino nena kuti mitengo yathu izikhala imene tagulira amati cost reflective. Chimene chinali chofunika chakuti ingokhala ndi cost reflective osakhala maprofit ayi. Ndiye tinakhala tikupempha anthu akuboma koma palibe chimene chimachitika. Lero chimene chichachitika ndi chakuti chamba kufotokozera Amalawi kunena kuti nthawi zina kudya zinthu zaulere zinthu zimazunza kutsogoloko. Pachoti tinadya zinthu zaulere kwa nthawi yayitali nkona mayi Matangawo na kuti ndalama yake yoti anthu Amalawi akaimva akhumudwa pati ndalama yochuluka kwambiri. Akali panonso tikubapezeka kuti mafuta akwera mpaka pa 5,000 kwacha. Tinakhala kuti timasatira APM kumbuyo kunomakweza ndi pang'ono ndi 20 kwacha ndi 50 kwacha kuwawa kwake ukanakhala kocheperako pachoti zimakhala kuti mitengo ija anthu ayizolowera msika wavomera ndipo zikuchitika monena kuti anthu achita kudabwa kwambiri ayi. Pakali panopa aliyense ndi wodabwa kuchokera pa 2,500 nafika 3,500. Lero tili pa 5,000 kwacha. Pa 4,000 zimene chili choti chowawa kwambiri mukapita kuti mupite kumsika mukagule katundu lero tikutizo mukadabwa ayi. Chimene chinavuta nthawi imene tipapempha zimene zizi kunali limodzi ndi wanda tinapropoza kwa anthu kuti Amalawi amvese kuti nkhani isakukhala yoyang'ana mitengo ayi.
komanso nthawi nkhani ikhale yoyang'ana kuti katunduyo tizimupeza. Chachikulu ndi chimenecho, availability ya katunduyo, osakhala mtengo wokhayi. Ndeni muja tinazunzika kuyambirira anthu kugona mmastation taforokoza tutonera kuti kumalayi kuti amakanga mwina anthu andale omwewa ndi amene amapangisa kuti mwina zivutirako. Nthawi imene talina zimene kupempha kuti mafuta watakweraku mitengo ipo tizunzika kusogoloko andale ndi anabwera kulimbana ndi ineyo, osakhalanso kulimbana ndi chiganizocho ayi, koma ofuna kuzuza anthu otani, anthu amalawi pachofiye mtengo umene ukuza zinateruza zampambambi na manene na ndale, koma seri kwa ndale zakoza na manene azo ndi apeze mavoti auze anthu kuti nina mavoti muona ifite tapakachote kutana ndi satana kuona kuti inuyo anthu kule mafuta okutana pilani mmalomu nthawi ya makampeni kurokoza kuti dalesa kuti mafuta sakwira kuno ndokulero angauze chana amene ali kunyumba la mpeo amene amene amateka nkhani kwa proposal akapito line yanuyi ikuoneka kuti ikuda kwambiri unaona kuti zinthuzi tapera munjira imene kuti maile ya mpura mundirango zikuoneka kuti line yanuyi ikudukaduka ndiye mwina titayidula kenako tikuimbireni soni ndiye tikhale tikupitirira ndi kuyankhula ndinu posachedwa pompa zomwambiri zikomo. Betha Bangala muli pa line ipa mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya ino malekano. Tadzuka bwino. Ndimanenetsa ku mtundu wa Malawi nthawi zonse kuti tikamacheza ndinu azidziwa kuti siri kucheza ndi munthu wamba pa nkhani za achuma, koma tikucheza ndi munthu amene akuzidziwa bwino, anaziphunzira pano akuphunzitsa ena komanso akuyimira mabungwe osiyanasiyana pa nkhani za chuma. Takulandirani. Tazeka kwambiri. Inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji kuchokera ku Ekama? Kuchokera ku Ekama nkhani iyi tigwirizane mwina ndi anduna komanso akapito. Tinayambabe kumaona mavuto amafuta mwina 3 years ago, and mmene ananenera kuti ndi APM timayimireka ndithu mafuta adzikwera pang'ono akatsikanso azitsika chifukwa zimenezo zimene zimachitika kwinako. Maiko mwina umatha kuona kuti mafuta atsika kunoko mafuta sakutsika, kapena kwinako akweza kuno samakweza. Ndiyebe tingonena kuti ndi chinthu chimene timadziwa kuti chichitika, komano mwina extent ndi imene amalawi mwina sanayembekezere kapena sanzathu ku Ekamako sanayembekezere. Nanga sitimadziwa zokuti kodi tinasungira mkute waukulu bwanji, kandi ngati tapanga deplete price stabilization fund kuti tibwezeretse tinapanga deplete ndalama zingati. Ndiyebe timadziwa zokuti mafuta amayenera kukwera, koma mwina kakweredweko ndikamene sinayembekezere. Koma ndithu ichi ndi chinthu chokuti sikuti kadabwitsika kwenikweni, chifukwa tikaona mmene zimachitikira chaka chatha mafuta kuno aliko anthu amazembetsa, ena kagulitsa Mozambiki, ena ku Zambia kumagwidwa, ena mwina pa nyanja kumagwidwa tapita kaya ku Tanzania. Zanthu zokuti kunoko mafuta anali otchipa. Ndiye ngati amachipa timadziwa zokuti pena pake sipali bwino, chifukwa ife muno sitipanga mafuta mdziko muno, timagula kunja kumene anzathu ena onsewa amagulanso. Ndiye ngati anzathu mafuta awo okwera, ife kunoko mafuta ndotsika, akutsika chifukwa chani? Ndi pamene timayenera kuyamba kumadzifunsa. Ndiye timadziwa zokuti china chake chikuchitika, koma ngati tikugwira mitengo ifika nthawi ina kuti kugwiraku kukanika, ndipo tikuyenera timasule, ndiye mafuta wa mitengo iziyenda mmene imayenera kuyendera. Ndipo izi zizachitika ndi zinthu zopweteka, koma tikuyembekeza kuti ngati tikufuna kuti tikonze chuma cha dziko lino, zinthu ngati izizi zikuyenera kuchitika ndithu, chifukwa
timanoti ma tough decisions akweneka achitike kuti chumacho chikonzeke chifukwa ngati tikupanga subsidize mafuta okuti ambiri amene mwina amagwiritsa ntchito ndoti atha kupanga afford mafuta aja akapita kuti sakupezeka ku black market apanga 15,000 pa lita ena makagulabe kutanthauza zokuti mtengo sunali umene umayenereka umakhala kapena tine pa manager ndiye kwa ife tingonenabe kuti ndizokuti sizinatidzidzimutse kwenikweni mwina yatidzidzimutsa ndi 41% after titapanganso ndi kasete chakuti kandi 30% ija inachitika ija apa patakha ngati kuti mwina tinangodzidzimuka ndi extent koma ndizokuti timayembekezera chabwino mwina ndingonenapo kayi choncho. Okay, Dr. Bangara Chikadza Wanda here. Mwanena bwino kuti inenso timaganiza choncho kuti ngati sitimagwiritsa ntchito APM kutanthauza kuti ndiye kuti timachita subsidize mafuta awa. Malawi ndi economy yathu mmene tililimu, can we afford kumapanga subsidize mafuta in the way that we did, considering kuti we did that for almost 3 years? I think iniyo ndanzathu kuti maziwa kuwerengera zinezi, you can estimate kuti what is the impact of that 3 years to the economy, and apapa pofuna usati kupyezana kumakonzana zoona, do you think kuti tamalizano kukweza mafuta maybe to recover the extent of a damage or for lack of better word, whatever happened in that 3 years where we are subsidizing fuel with our economy that is struggling with this? Panali 31% in October, now 41%, a total of 72% in a space of 3 months. Do you think that's it? Kapena, we should brace ourselves for more impact if we have to correct whatever happened in that 3 years pamene machita subsidize fuel, ma'am. Tsono Wanda, information ina imakhalabe yosadziwika kwenikweni. Ife titakupanga ama-estimate koma sitikudziwa kuti kodi mmene tinakweza ndi 1,000 ulendo woyamba uja panopa tafikaso ndi 1,500 mafuta afika pa 5,000 kodi tamaliza chifukwa mwina funso limene lili akanayankha ndi anduna dzulo kuti kodi mmene tateremu tamaliza kapena paliso kankute kena kamene tasungira, chifukwa tikamvetsetsa mmene ife timamvera ndizokuti fuel debt ndi yayikulu. Ndiye tikaona kuti fuel debt yo ndi yayikulu sitikudziwa zokuti to what extent kukula kwakeko, koma tikuona kuti ichi chinthu chomawe chimaoneka tizidziwa. Mwina akanati akwerapo oyera kuti fotokozera ngati mmene amafotokozera mwina anduna azachuma kuti tili ndi ngongole mwina matrillion mwakuti tikutera dzama mwakuti tikatolera nkubweza ate tikutsala ndi izi tikukhulupiraso kuti anduna azamphamvu athanso kubweza kufotokozera amalawi mbali imene iyi kuti kuchokera mwina ka 2021 ka 2022 kufika panopa tinasungira nkute uwu ndipo ngongole za mafuta zili chonchi. Ifeyo tikakweza chonchi tikwezako izi ndipo sotsala ndi izi kapena imene tateremu ifeyo tamaliza ndiye kuti ifeso mwina tikhalano tikudziwa bwinobwino chifukwa information ina timakhala pa public komanso ifeyo kuti tipemphe pena sitimapatsidwa ndiye iyi angayankhe ndi anduna aja. Zikomo kwambiri Doko. John Kapito ndikukhulupirazo kuti apa mwabwerera pa line apa Wanda anthu ambiri amafunitsitsa atadziwa mwina zangochitika kuti andunawo chilibe pakadali pano koma Malawi amafunitsitsa adziwe kuti ayi ndi zambiri ndithu pano tikudziwa za mmene afotokozera tikudziwa za 22 trillion. Yes. Andunawo aso mwina anakabwera poyera nkutiuza kuti kodi kumafuta ako ngongole zilipo zili kuli zotani. Yes. Ndikukhulupirazo kuti pakatikatipa mukamakambirana ndi andunawo afotokoze amalawi afuna adziwe. Yes. Akapito mmene zililimu pakufunika kuti payikidwe njira zotani chifukwa zikuoneka kuti anthu mukugwirizana kuti kukwezaku kumayenera kuyamba kuchitika m'mbuyomu kuti pano kusachite kuwawa kwenikweni. Mwina pakufunika payikidwe ndondomeko zotani kuti amalawi asachite kumva ululu
okuti ndikusowa nawo kopogwira. Zikomo kwambiri kuti lamulo nakhazikika protende sera kumera kakhala kuti masatira ndo malamulo athu umaona kuti nthawi zagwirizana zoma zinachokeranso kunyumba komweko yeno chimene chakhala kusaka ndodombe konse limene litame tipeza kuti tilibenso mafaa chimene chimachiku nyamulandale mulamu tapanga kwa kumakhala kutinso asukwete andalenso maganizo a zofuna kusintha lamulo ngati kwambiri kupuntha kumene kuchitaku ndiko atataya lamulo pata ma guidelines apa tengo ukwere ukakwera chochi ndi pepani tu pepani akapito yamba kufika pepani akapito timafuna tipemphe kuti kapena mwina tiyuze line ina osati ya network mukuyuza pakadali pano chifukwa mukudukadukabe nde mwina tiyimbire line ina bwanji ndili malo ajabe kapena koma tingoyesera line ina bwanji ya network ina ochabwino ande ngati muli nayo line ya network inayo tangondilemberani ndithu ku WhatsApp uko tikuyimbireni bwinobwino line imeneyo kuti mumveke bwinobwino amalawi amve bwinobwino mfundo zanu. Ziko Bangala American ndufuna ndibwerenzeso funso ilo limene ndinafunsa akapito kuti pakadali pano pakuyenera kukhala njira zotani immediate relief measures okuti ateteze amalawi. Chabwino ifeyo ngati yayikama tinaona kuti pana boma lidaunikira koyambirira ona kuti amalawi ambiri tikaona ngati inflation imatikhudza kwambiri chifukwa cha chakudya ndiye tikitenga inflation basket ija mapezeka kuti zakudya ndi zimene mwina zimapereka 50%. Ndiye titaona choncho tinadzaonanso kuti chakudyachi mitengo yatsikirako kutanthauza kuti mbali imeneyi anayesetsa kukonza chifukwa amalawi ambiri amene ali ndi kusafikira mwina ku zinthu zabwino zokwera mitengo ameneka kuti apangidwe cushion and chakudyachi inali mbali imodzi komabe tinaona kuti mwina ena abe aphinjika chifukwa chokuti simtengo amafuta ukakwera tiwiri titatu natonso timakwera chifukwa wina alense kuti apangeka business kake ameneka kuti apita kunsika akwera matransport kumene kuja ndiye kuti zinthu zimene akagulitsa akwezanso chifukwa chokuti ayikamo ka transport kaja komabe kukwera kwake mwina sikungafanane ndi mmene zimakwerera mwina mitengo ya chakudya ikamakwera. Ndiye timati mwina boma mbali imeneyoyo kwa anthu amenewo amene timati mwina ma vulnerable groups amene ameneka ndithu kuti athandizidwe kuti mwina umoyo wawo usachite kufikiratu pa west zimene zija athandize ndithu boma liyikepo ndondomeko zina ndi zina. Hello pitirizani ndikudziwa mavuto amene mukukumana nawo kumeneko Dr. Bangala koma pitirizani mukumveka ndithu. Ichabwino timati ndithu ayikepo ndondomeko zina ndi zina hayi ndithu wanda lerolo network ikuoneka kuti yatipanga betray komano basi ndimene zikuyendera pakadali pano funika kwadzuzula amenewa amafoni mutonjeza tupangirani kulinji yanu kuti afinge tifunse kuti kodi chuchitika njani chifukwa vuto linakhalapo kwa nthawi yayitali so amanetiwekiwa ngati mukumvera kakunzeni zinthuzi zakhalisa akumatinena atayi mzikonzani kuti mavutowa
Even tikachoka pano tikamayimba mafoni athuwa zumavuta iyo peza kwechere ukabayankhula zingoduka ma drop calls ndi zina zotero so chonde anduna a information nthawi inakanana kuti azooneka zimenezi I think itafuse kuti afika nazo pati ya koma posafuna kutaya nkhani medu kambirana mukuyankhula kwa anthu wanda zikuoneka kuti kunjaku amalawi akudandaula kuti kukweza kwa mafuta ako kuti phinja koma kumbali ina akatswiri odziwa zachuma kapitonso taamva ena ndena kunena zokuti mafuta awa timayenera kukweza koma kukweza kuti timayenera tiyambe mbuyo kumakweza pang'ono kuti pofika lero zisachite kuwawa mutani. Iwe nkhani imeneyi ukuiona bwanji ukaonanso pano kuti ukapita ijayo imagwira pa bwanji pano panthu amene zoti 20 liters 100,000 ukaiwerengera ndi mbuyomu ukuiona bwanji nkhani imeneyi palibe anthu amene amayimba nthungululu mitengo ya zinthu ikakwera pamenepo nde timvesesane suzamvapo ogula akululutira kusangalala kuti mitengo yakwera chifukwa chimaziwa kuti muone pamene tikamba za mafuta chonchi magetsiso kwakwera 12% amera achita proof kuti kodabale samadikirira bwanji kuti tikambe iti malize pompo tsiku lomwelo nawonso awabwera ndi zina chimene ndimafuna ndiyankhulepo ndikuti chimene chimavuta mwina mabomawa akakhala kuti akuona nkhani zina zake nkumazilowesa ndale chifukwa chilungamo chake ndikuti mbuyo zimene zimachitika pamakhala ngati kuti pamakhala element yokuti tikakweza anthu ationa ngati kuti tiulakwa so tikhale popular ndikumapanga zinthu zimene zimavulaza pena chifukwa kuchita delay kwina kwake zimakhala ndi impact kwina so popularity imene jayi the question is it worked to whose advantage kuti mafuna kuti zizooneka kuti tikupasana mitengo ya bodza cosmetic prices of fuel because we want to be popular and then we're taking money elsewhere kumenenso mwina kulibeko so pamene mitengo yakwera chonchi anthu amakhala bendingi amadandaula but mwina chimene chikhoza kuwalimbisa anthu mtima ndiyo kuti kodi zimene zipindulira chani pa malo akulu mafuta akakwera where are we benefiting because of that chifukwa chambiri chimene anthu amadandaula mdziko la Malawi ndikuti zinthu zambiri zimakwera koma malipiro anthu samakwerayi now chifukwa cha zimene zijazi chifukwa chake anthu amadandaula koma ngati munamva Dr. Bangala Chikadza amene akuti pena kuti mungoziwa anthu ability yawo to buy muone even imene zimachitikira nthawi imene mafuta amati akasowa akakhala kuti ali ku black market anthu amasatirabe kwagula mitengo ina yake kusonyezabe kuti pena mantha anthu wandale amakhala unfounded so munguganiza mwanga ine ndikuganiza ndikuona ngati a DPP anaona kuti apa we are still enjoying goodwill of the people pamene tangolowa kumene panopa ngati pali kampata kawindo kamene kakasanatsegedwe tichitiretu kuti tikhale ndi zaka zambiri zokonza zinthu tikachitiratu papa anthu amvesesapo kuti abwera kumene akukonza zinthu chifukwa ukamayang'anira nkuzakweza pamene anthu akumbekezera kuti mwamaliza kukonza umayambana ndi gulu koma pamene anthu kwabwera birudala kuti amafuna ndikonzere kumaza kudontha ndi amazaonanso pena apa zosilingi chani ilo shoka tikonzeretu then you take advantage of the goodwill of the people padakali panopa they are branding you in office they are fixing things until they will give them the benefit of doubt kuti fix timva kuwawa tinyinyirika koma sitilankhula chifukwa umazapanga zimezizi 3.5 years 4 years later kumakweza zimezizi anthu amana kuti munali kuti mukonze panopa we are supposed to be enjoying chifukwa munthu sumakonzatu chinthu moyo wakonse tikukonza uzimaliza kuti takonza panopa these are the low hanging fruits cholani zimene zimutakhala pansi so Malawians would understand in that manner so ali ndi mpata umene uchawo kuti agwiritse ntchito padakali panopa kasanasekedwe kampata anthu nkuyamba kukwiya aleya chabwino zikuoneka kuti magest athu komanso ma reporters onse ali ready tipite kwa magest athu posachedwa pompa tingomva kuchokera kwa Amalawi kuti akuti chani pa nkhani imene tikukambirana mu tsiku la lero mwadzuka bwanji Blessings Tambala kuchokera kodikuti masokoteza machinga pala ine ndadzuka bwino lera kuno kumachinga nayo kuti mwadzuka bwanji ayi kunonso tadzuka bwino tachezani ndi anthu kumachingako chabwino tindi emodzi manjika tadziko tino makamaka sokhala kuno kumachinga tisaiti kucheza nawo tiyambirire tikucheza
ine ndi Francis Mungu. Kabla ungane mwaimva gwera mpende kwa mafuta galimoto komanso manje. Mina ngati injira ziko lino nkhani imene mwayilandira bwanji? Nkhani imene ndayilandira yosemukisa kwambiri ndinaendelezere kuti posachedwa pompa mafuta anakwera komanso kufikira miyezi yangu itatu komanso pano mafuta kumakwera komanso tikayang'ana nawonso magesi akukwera zimene zithandiza kuti kandalama kamene ngatamali timasaka kumapeza kupenda kulandira maofisi kukhala kuti kakukwera kakuchepachepa kuganiziranso kuti posachedwa taonanso mitengo ya zinthu ikukwera chifukwa cha mataxi amene akhala akukwera ndiye kubweranso mafuta zithandiza kuti utransport nako kwaphunzira kwambiri zimene kandalama kamene kazikhala pakhomo tsopano kakhale petete. Mina inoyonga injira mukona kuti makhudiro motani imene maule nosobokozera muzikuita motani magawo siyana. Pakali pano kuti munthu aliyense ukhale moyo wawo kwambiri tikuyembekeza kuti ngati akutere ndekuti mwina mafuta mtengo wazo weniweni siumene tikugulira pakali pano kapena mwina timagulira mbuyo zimene zikuonetsa kuti posachedwa pano akweza anonso akweza mitengo yake mkuonetsetsa ikukwera kwambiri zimene zikupereka makamaka kuti ndalama ikhale kuti kumpera kupepa kuti izire ntchito zina zofunikira pakali pano ndekuti ndalama imene munthu imayembekeza kuti ukhoza kugulira kati bredi kani batata kandi ichere ndekuti kandalama kamene mkasi kuti kakuchoka mmalo mogulira zinthu zimenezo kaonjezereso mine kupwenyera matransport kuti mine wakati mabizinesi ena ndena kandibwira munthu ntchito zonsezo zikukera kuti chuma chikhale mina chikusikira pa thumba la munthu pofuna kuonetsa kuti mwina tikuthaso kupanga zinthu zina ndi zina. Chabwino ndathokoza kwambiri leya amene mundimayetachezera ndi ena akukhala kuno kumajinga. Ndathokoza kwambiri Blessings Tambala kuchokera kumachingako. Tilowere ku Rumpi. Nethahara wadzuka bwanji? Ine ndadzuka kumene. Kunonso kwa chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko. Netha pamene ulipo zikuoneka kuti network sili bwino mwina utasuntha kuti tizikumva bwinobwino. Chabwino. Ndikumveka? Pamenepo mumveka ndithu. Chabwino amuha. Zativutatu kumeneko. Netha tiyesenso kuyimbira mwina nthawi ina yake zikuoneka kuti sukumveka bwinobwino kumeneko. Innocent Chunga kunkhotakota wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino lero so azakoso. Ndadzuka bwino tacheza ndi mmalawi amene uli naye kumeneko. Ziko mukwambiri lero lili bonkulira kuno budwanga ndi modzi mwa umpika bwino la kutakota ine ndi John Banda. Nkhani imene tikukambira na maimva ibati kukwera kwa mafuta kuonjera bwanji. Tiri kuti imene ungaonekera magawo ngapo gawo loyamba ndona kuti zinthu timayembekezera kuti zichipera ndithu komano kuti amene amakhala akupata mafunso kuti kumene ulijani chifukwa ukamva amene akufotokozera wena kuti zimene ndithu kuti zikuiti komano ndi chifukwa chani zakhala kumphawi chani mwina ndimtunga mafuta amene ndiosika kuti mwina mafuta wamapera pang'ono pang'ono ndinichiyembekezo kuti mwina amalawi ambiri ngati pano ndekuti bwezilipa zolowera kuti mwina kuti mafuta mwina uli pamenepo komano kukwera kumene kwachipika disentira papa kukwera mutizimusa komanso kukwera ndi ndalama zikupirapo zimene zikutanthauziratu kuti zili khumi magawo azijuma komanso kuti mwina tisikire zinthu zina chifukwa mafungo wambiri nthawi kala mwina 10,000 12,000 kwayo vanova ndekuti wapita pamene popo ena kumadikitini ena kumathanga tuwaipo zimene zikungoonetseratu kuti tsopano walimba kwambiri. Lera mina tikasitisa kumene kuti mumalizitse.
ndathokoza kwambiri achunga kuchokera ku Nkhotakota. mukhale ndi tsiku lopambana. zikomo kwambiri. Zikomo. Tikulandirensoni John Kapito palainipa mwamva mene amalawi alankhulira. Tinadulana pa nkhani yokuti kupita chitsogolo ngati boma likuyenereka kukhazikitsa ndondomeko zotani kuti amalawi amene ali ma consumers asachite kumveratu kuwawa. Zikomo nkhani ndiyoti kuti tinene kuti kusogolo kuno tapanga zotani ndi nkhani yonena kuti kumbuyo kuti tinakonza bwino ndafotokoza kale malamulo. Chachikulu ndingosatira malamulo amene tinakonza ku nyumba ya malamulo. Ndimadabwanso kunena kuti ibeni anthu amene amalankhulira kubomako amayiwala kuti pali lamulo loti limapanga bungwe la mmera kukhala independent. Kuti likhale independent lizipanga chiganizo chake malingana ndi mmene zinthu zikuyendera. Vuto limene tili nazo lichakuti mwina kuti pite kusogolo kuno tichosekondari zina zili zonse kumera. Andale asalowerere zinthu zimene zimachitika kumera. Tikakupanga zimenezo tipeza kuti tikupanga zinthu zonkomera m'Malawi pa nthawi yoti tikweze mafuta okusitsa mafuta. Pa malamulo anakhazikitsidwa ndife tomwe koma amapezeka kuti anthu akunyumba ya malamulo omwewo amene amaphwanyanso lamulo limeneli amafuna kulowerera zimene amapanga amera. Akuboma makamaka executive branch president ndi manduna zawo amalowereranso zinthuzi kukhala ngati iwowo afuna kuti aphwanye lamulo limene liti litandize kayendetsedwe ndi kugulitsa kamafuta mdziko muno. Nkuona pakali pano patatalo wa mafuta amene wawa munthu amene ali patsogolo kuti amene wati kuitekesa ifeyo si winayi ndi mamembala ku parliament amene amasusala ndi lamulo limene anakhazikitsa komanso ku executive kumene president ndi nduna zawo amene alephera kutsatira malamulo amene anakhazikitsawa ndi kupanga kuti bungwe la mmera likhale kupanga ntchito yawo moyenera. Nakhala kuti takonza zonsezi palibenso vuto limene likakhale nawo ayi. Chabwino tathokoza kwambiri akutero to akapita kuti we need decisive leadership. Should we say kuti zimene apanga pano basi is this decisive leadership? Ziganizo zizipangidwa zoyenerera. Tikapanga chinthu chimene tinadziwa kale chifukwa zinthu zambiri zimene tinayika mchimake leya tidazika ndizolinga. Tikazamba kuzisintha zimene zozo chifukwa choti tofuna tichite achieve political chani popularity ndekuti taphonya. So ndi zimene zizi ngati awawa akutsatira ndondomeko zokhazikisidwa nkumapezeka kuti akuluakulu tiyeni tikauze anthu. So sizophweka kubwera kuzalengeza kuti mafuta akwera 41% reaction yake makhala imeneyi chifukwa zinthu zambiri so zimakwera. Komano that's why ndimanena kuti if you get it right anthu aja ndikuona the benefits of you making that tough decision, you have the support of them, they will support you. Koma ukapanga delay chiganizo ndikuzapweteka anthu kumapeto, they will not appreciate kuti chifukwa chani kweza mafuta nkumaso wapi. Yes, anthu madabo sangaza kukhululukire kuti iweso unkapanga chiganizo chimene chichi umati chifukwa chani hani nkaopa kuti ife unatifunsa ife. Yes, tikanaopa mantha you can't take away, but at the end of the day anthu amazazindikira. So ukakhala kuti ndi msogolera amene ukudziwa kuti zipweteka mmene manene amoja pofinya chithupsa chimawawa komano chikafinyidwa chithupsa jamkuchoka munthu ujamaza khalano kusaya ndi utazingomva peni chifukwa kuopa kufinya chithupsa. So I hope awawa akufinya chithupsa chimene chichi kuti Malawiyo amve kuwawa nthawi imene kenaka amve kukomano kwambiri kumene tikulowerako. Chabwino ayi timalize program yathu tisanamve mawu omaliza kuchokera kwa Abangara komanso Akapito. Netha wabweranso pa line pa tacheza ndi Malawi amene uli naye. Chabwino poyamba tikudziwe ndine gift chandoona chipofya. Chabwino amene tikudziweni Ndine Goodson Mwango kuno Kulumbi. Chabwino amuhango nkhani yakukwera kwa mafuta mwaira njira motani? Nizandikhuza kwambiri ngati ni taxi driver woni maenda pansewu for assessment ngati mafuta ngakwere chonchi for address kuvula ndikale anthu kukwera gamoto amadero ndikale yaba kwauza mtengo anthu aphira kukwera sakubwera tochoka mama afika pano mkulukulu pira kuzuzu gamoto sinapite iliyonse chifukwa chokwera mafuta mafuta mtengo tiyera titani tikweze
leya ndalama za mtengo zichi kuita uze mtengo nzuzu 20,000 sakumatani sakumakwera ena kumabwera fa depot pompana kuti afisinga kwanisi koma vuto sendifere yayi koma kama panga zinalo salema kufuta magaza anthu kuti aziye kuti akuma bafuta akukwera leya anthu asikalola kuziwira athu kuti mafuta pomwe kuti ndikukweza zozi zimisana zimakhala bwino yayi ndifenga ndi driver ndikhuza kwambiri kuno kulumbi ife udenda ula kwambiri yani kwera kwa mafuta abo ndathokoza mhango apache popya kuna maganizo anu kukhala utani maganizo anga ndoti it's just very unfortunate kuti mafuta akwera ndi 41.90%, chimene amalawi samayembekezera kwenikweni yayi. Kupezeka kwa mafuta chinali chimodzi chimene amalawi amasangalala nacho, ndenonso kukwera kwa mtengo wa mafuta izizi zipangisa kuti katundu wina aliyense kandi chakudya mayendedwe ndi katundu wina ndi zina zambiri kuti zikwere, zinthu zimene zisapweteke m'Malawi amene ali kumuzi. Kwa iwo anzathu aboma iwo amasangalala chifukwa aboma mafuta amapatsidwa ndi boma, salo wanthu pamwawo yayambiri kaya ndi masukulu anawo amalipirira even chakudya chimene. Ndeno munthu amene sali mboma amene ali kumuzi ndi amene okhangata kupwetekedwa pamene pamene paboma aliyenanso kuti liziyang'anisisa anthu osauka asamapange zinthu zomangokomera iwo okha yayi. Apapa zikutanthauza kuti chithupsa chija ankatiuza a former president kuti akufinya chithupsa a DPP so adakali kufinya chithupsa chidakali kuti pweteka kwambiri amalawi. Ngati momwe nzanga iwanena kuti panopa transport kuchoka paruntu kafika nzuzu 20,000 kodi ndi anthu angati amene atakwanise. Most likely sugar ndi 5,000 5.5 panopa ndi kuti mwina afika 7-8,000 anthu amene atakwanise ana awo kuti azidya akamapita ku school mama ndi angati. Zimene zizi ndi zinthu zoti zapweteka amalawi amene ali osauka, amalawi amene akumavota. Ndathokoza kwambiri achipofya amene mundimenda chezera ndi amalawi kuno kurumpi. Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Rumphiko. Zikomo. Wanda? Yes. Tukumaliza programu iyi. Yes. Koma tinene kwa anthu ogulitsa zinthu. Andunaso ananena mpprogramu yanu nzulo kuti anthu asatengere kwa advantage. Yes. Mafuta wakwera ndi 1,000 pa lita. Yes. Koma wa minibus apezeka zokuti wayikweza athu. Yes. Munthu mmodzi amuonjezera 5,000. Yes. 10,000 ulendo uchoka uBlantyre ukafika ku Lilongwe. So I think amalawi soti sapwetekane kwambiri. Tisatengerepo mwayi ofuna kupweteka amalawi ena ovutika amene akupwetekeka kale. Yes, anthu amafuna kupeza excuse yopangira zibeze. I wish pakanakhala njira Dr. Bangala chikadzana na kuti boma litakhazikisako njira zina. I wish she said kuti ngati chani to protect anthu amene amakhala vulnerable ngati amene wawa. Chifukwa anthu enake even katundu anali kale mu shop momo akumukweza ngati kuti akamutenga kumene chifukwa obwera kumene atha kunena kuti chabwino wabwera pa transport so they will put in ka cost ka transport koma amene anali momo ndithu anthu amba kuchosati maujenti mitengo tichakuyika so zimenezi zimene anthu amaopa. Mawano maliza Dr. Bangala 30 seconds. Ine ndingonena kuti izi zindi zimene mwina timayembekezera ngati tikufuna kukonza chuma timayenera tikonze koyambirira. DPP ili ndi mwayi wonse okonza zinthu apapa ayamba ndi mafuta mwina paliso zina ndi zina zimene zimazakhudza mafuta ngatayika matakhati kukambako zakusiyana mwina kwa exchange rate imene anthu amakapeza ku parallel market ndi imene ili official imene iso zimakhudzanso kumbali ya mafuta ako. Pali zinthu zingapo zimene mwina titati takonza koyambirirako popita kutsogolo mumadziwa zokuti mbali yayikulu tinachita ndiye kukonza chuma timakonza motere apapa zipweteka mwina chifukwa chokuti tikukonza mwina ndi mamajini akuluakulu tikanakhala kuti ziziti machita mwina 6 months pachaka ekuti anamafika kosintha ndi 41%. Ndiye tingonena be kuti zikhala zowawa chifukwa pala anthu ena mwina sakwanitsa mmene anenera anzathu amatransport akudandaula komabe tikuyenera kuti zowawazi zichitike panopa kuti mwina kutsogoloku titatita china mwina monse ndipo takonza chumachi chakonzeka tidzasangalala mwina kwinako atsogoleriwa atachita zoyenera. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Akapito mawu anomaliza 30 seconds yeniyeni talowera nthawi yolakwika. Achachipumira kuti tikungopemphanso anthu amabusiness osiyana-siyana kuti asatengerepo mwayi mmene anenera tikhala tikuzungulira kumisika kuti tayang'ana kuti mitengo ikuyenda bwanji
ndipo kodi anthu cholinga chake chimene afuna kuti apange ndi chani sikuti mamagini mabizinesi onse amayendera pa petrol kapena diesel ayi ndeisakhale chinthu chidachoita anthu agwiritse ntchito kutinso mitengo yawo ikhale yokwera ndi mamagini ngati amene ali pa fuel ayi ndiye tungopempha kunenanso kuti ubomako atapangapo machawi tifunanso tilankhule nawo pali malevies ambiri ali pamene pajapa enawo mwina titakambirana pa nthawi yovuta ngati inoyi kuti ndi bwanji mwina enawa titakhala ngati tayimikako pang'ono kuti mwina zitakhala ngati zapepukapo komanso china tikuwalepikisa anthu amba kumera kwa nthawi imene mafuta akukwera akusika tatiyeni muzipanga machawi ndikuonesa kuti zinthuzo zikusintha kunsika anthunso akupasika kutenga kuyenera nthawi zonse china andale msalowerere ntchito zimene amapanga amera zikomo kwambiri Agapito wandali pano akuti akupangirani kwa Gwanji special kuti nanunso mulowe pa program pamenepo mutambasule bwinobwino nkhani zimenezi zikomo ineyo leya nthawi yatha ngati kwasala zithupsa zina finyirani tuni mwerananga kwanu kokuliji kodi kukoma ku steady house kuliji nanaotuta mwadzuka bwanji ndakatadzire diyo kukuliyani kuliji tikudalira inu kuliji